Ay caramba, ese de Reino Unido no deja de toser. A ver Reino Unido, vamos con Suiza para que te cure esa tos. 3 bolivias después. Oye Suiza, ¿fueras tan amable de curar a Reino Unido? Sí, con mucho gusto. A ver, Reino Unido, dime lo que tienes. Tengo mucho tos y no puedo decir. Creo que esto va a ser muy complicado, pero bueno, Reino Unido, estate quieto.